sorry, sir, but is this the right train? To the border? The right train? Yes, certainly yes. The right train. Thanks. Thanks a whole lot. Maxi, ist eh alles in Ordnung? Mir kommt vor, wir fahren schon wieder rückwärts. Du sitzt mit dem Rücken zur Fahrtrichtung. Das ist mir gerade zu heavy. Könntest du den Herrn fragen, ob er mit mir Platz tauschen geht? Sicher. Excuse me again, mister, but would you mind change seat with my friend Hans Wurst here? Cause he feels a little mingayaya. Mingayaya? You know, mingayaya? Well, like when there's some wind blowing inside of his head and he's got a little mix-up in the brain and he thinks everything backwards. So when he doesn't go forward, he might climb. Certainly. Yeah, and sorry, sir, sorry. Was hast du jetzt genau zu ihm gesagt? Ja, so nur, dass dir gerade der Wind ein bisschen durch den Schädel bläst. Das ist richtig. Ich muss mich jetzt ganz auf mein Inneres konzentrieren und das Äußere damit in Einklang bringen. Und deswegen kann ich jetzt noch nicht viel reden. Kannst du das vielleicht dem Herrn erklären? Alles klar. Mister, my friend now? Aha, that is marvelous. And what do you do so beruflich? Begging your pardon? I didn't mean to make a joke now when I said that in German. I sometimes don't find the English word. Okay, alright, so I just wanted to know what you were. Ah, I buy trash. Sorry? I buy cash. What? I buy and trade trash. Dash?